Go̱rkɛ ni kɔn, go̱rkɛ ni buɔ̱mdan ta̱nɛ wäni bä ŋɔa di kä ŋɔa wäkɛ ni kä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ tekɛ go̱rä dɛ ni ti kɔn tekä Jubɛ. Yɛ rak run kä yɛn ti kɔn tiarɛ Lɔkä, tiarɛ Pangak, tiarɛ Jikäny. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ rial ɛ rɔɔkä diaal a target. Kɛnɛ muɔc kɛ mäc na nɛy ti kɔn go̱o̱r bi nyieny kɛ kɔn tha̱a̱ŋkiɛn ɛ gaat kɔn kɛnɛ go̱o̱r kɛ duɔ̱m ba muɔc kɛ mäc kɛnɛ thol kɛnɛ rɛy dho̱r kɔn i̱ ɣɔ̱kiɛn thol kɛ ɣöö bikɛ bi yiëëth kɛ kɔr rɛy nuɔ̱ɔ̱rä min dädiɛn. Cuɔr a bun nɛnɛ ja̱ŋ ɛ te ti pany cɛ wä tɔɔk kɛ mal ɛ cɛ biɛt ɛ mɛ cɛ kɔc cɛ bäk ɛ cɛ dual nɔw. Tɛ go̱o̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱rä, tɛ go̱o̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ba wä tëë ko̱r ɛ kɛn. Kä cɛ kɛ jɛ kuɛl ɛ muɔc ni kɛ mäc. Kä cuɔmɛ kɛ kä jiök kɛn nɛ bia dhɔr wä la̱r yɛn kä mɛɛdɛ kɛ kɛ wä bikɛ wä li̱w kɛ kui̱diɛn in ja̱a̱ŋ. Gaat nuɔ̱ɔ̱r ti nyin ŋuan. Cɛ kɛ naŋ rɛy dho̱r ti ɣɔ̱kiɛn. Yɛn yɛ lɔw ti a jɛn kɛ wä ɛn wä ket te run thi̱n te muɔlä thi̱n. Derɛ yɛ moc wujum. Kɛl in cuɔr a pär wee. Yɛn kɔn cia wä rɛy Köpɛ ni kɔn cia wä rɛy Lɔkä min dädiɛn cia wä nyuur kä city kɛn cia wä nyuur thi̱n. La tiɛɛrɛ jɛ wä cuɔr dol guɔth kɛl. Kɛ ɣöö ni time derɛ bok. Ɛn ɛ wä kit däkɛ bok ɛn ji̱ kumɛ. Lap ji̱ Kiɛɛr, lap ja̱ŋ Kiɛɛr kɔn in ja̱ŋ dee kɔn bo̱o̱n ɛ wä kit. Ji̱ Kiɛɛr dee na bok ɛ Uganda ɛn ɛ wä kit kɛ ɣöö Kiir ɛ wä Uganda canɛ nɛn kä Uganda. To ca wä thanyɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä Uganda tɔ kɛ Uganda tɔ kuɛynɛ kɛ ŋän cakɛ ŋäc. Ti kɔn i̱ ca wä thany i̱ ja̱a̱ŋ kä Uganda cakɛ ŋäc cɛ i̱ bi mɛr gaat kä dämaarä kä nyiemaarä ŋän ŋa̱c kɛn ti kɔn i̱ ca wä thany ɛ Kiir kä Uganda kuɛyɛ kɛ. So bä la̱r jɛ bäkɛ jiɛ bä bäkɛ jiɛ ti ca wä thany. Män bikɛ bok nɛy män te yarä bi lakin cɛ ŋa̱c wä kɛn bikɛ bok. Cɛ ŋa̱c ɛn wä kɛn dee kɛ bok ɛn wä kit. Kɛnɛ Uganda cɛ Uganda wä luak kɛ wä mɔ cɛ wä mɔ cɛ wä graduation mɔ te ti ŋuan ti ca wä thany kɛn kɛ piny. So yɛn min bä lar yɛ yɛn rɛy nuɔrä tiakä stand by kɛ ɛn wä kit. Yɛn ca ti kɔn cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn tɛrɛ lɔk cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn tɛrɛ ji̱ kɛn cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn tɛrɛ pan ka cuɔr dol guäth kɛl jɛn ɛ gui̱dun. Guiyɛ yɛ guiyɛ yɛ ŋäcɛ gua̱thkun bɛ na lɛ ja̱a̱p a yɛ ŋa̱c cia dul ŋuɔ̱ni tia wuni. Bɛ ku bä na bɛ cɔl ji̱ a i̱ ɣöö kä ci dɔ̱ŋ ci yɛn jɛ yɛn caap ti nyuur yɛ lɔrä. So ɛn ji̱ ni bä lar yɛ ɣöö ja̱ŋ plan ni kɛ kɛn thi̱n bɛ kä kɔn cuɔrɛ jɛ guic ciɛ kɛ ɣöö jɛn ni thil kɛ jɛ cɛ nan ni ɣöö kärɛ nan. So go̱rä dee duɔ̱p ti kɔn tɛ go̱rä duɔ̱p ti bɛ ɣa̱a̱m kɛ kɔn. So yɛn cuɔrɛ nin. Nɛy ti kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca lɔc yɛn dɔŋ mun nuɔ̱ɔ̱r ci nɛ bi ba̱ny piny. Kä mun nuɔ̱ɔ̱r ci nɛ bi päl raan. Ko tɛkɛ dhɔl ti ca lɔc yɛn dɔŋ kɛn ɣöö mun ɛmɛ ci nɛ dee ma päl raan. Kä mun ɛmɛ ci nɛ man nɛn ci nɛ bi päl naath. Liɛŋ nhɔkɛ jɛ kɛn. Kɛ gaat ti kɔn ca lɔc yɛn dɔŋ ko mun bi nɛ lät kä kä Europe, kä Australia, kä America, kä Canada. Gua̱thni diaal kɔn te gaat diaal thi̱n. Ca lɔc jiɛn dɔɔŋ ɣöö mun ɛmɛ bi nɛ lät kä cäŋ bi yio̱w nɛn thu. Ɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä America mɛ. Kɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä Australia. Kɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä Europe, kä America. Tɛ gaat nu a lɔc jiɛn dɔɔŋ kä ɣöö riɛk ɛmɛ bi nɛ thu kɔn. Cɛ rɛ mɛ cɛ kɔn jiɔn mɛ tuɔɔk ɛ show. Riɛk ɛmɛ banɛ thu kɔn cɛ gaat kɔn do̱o̱c jɛ. Ɛ cäŋ banɛ thi yio̱w bi gaat kɔn lɛ bä te yio̱w. Ɛ cäŋ banɛ thi kua bi gaat kɔn lɛ bä te kɛ kua. Riɛk ɛmɛ banɛ thu lazim. Kɛ ɣöö riɛk jäŋ ɛmɛ mɛ mɛ cɛ tuɔɔk ta̱nɛ thi̱n. Cuɔnɛ jɛ päl gaat, cuɔnɛ jɛ guic gaat ba bɛ thuk gaat, cuɔnɛ jɛ guic generation ba thuk kɛ nɔ, bi ɛ thuk kɔn generation ɛmɛ. Ɛ riɛk jäŋä. Kuɔŋä yɛ kɔn, tukdɛ. Ɛ wä ja̱ŋ wä mɛ go̱o̱r ɛ ŋa̱cnɛ jɛ. Nɛ da̱a̱k kɛ ti ca ŋa̱c kɛ nɛ ja̱ŋ ɛ plan dɛ luŋu. Derɛ kɛ bɛ jiök mɛ da̱ŋ ɛ la̱t ni ɣɔɔ lo̱k ɛn lät ni wä bɛ ɣɔɔ la̱t ɛ go̱o̱r ɛ kun kɛ guut dɔɔŋ ni kun. Derɛ kɛ wä mislead. Kɔn ni kɔn ŋa̱cnɛ jɛ riɛk kä wä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ cɛ kɔn na door to door, kä cɛ kɔn na, kä na kɔn ni ciaŋ, kä cɛ kɔn buk kɛ tayara. Go̱o̱r ɛ wä riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdan. Riɛk jäŋä mɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdan. Cuɔl cu guic ni radiɛn. Cu guic ni ɣöö ba thu ɛ nyɛ tuɔɔk, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ lam, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ lar jɔɔk tɔŋ yi̱k, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ ŋa. Riɛk bi ɛ thu lap ji̱n. Riɛk bi ɛ thu kɔn. Bak bi gaat kɔn kulɛ bä gɔw. Riɛk bi ɛ thu kɔn, bi gaat kɔn bi kulɛ bä gɔw. Cuɔ lip ni ɣöö riɛk mɛ tɛɛr radiɛn bi ɛ lät. Cɛ rɛ mi la puɔk ji̱ raan mɛ moc rɔ kilin cɛ dilin tɛ ram bi ŋä bɛ puɔk. Kä ci gua̱a̱r na cumɛ kui̱ mɔ ba i̱ puɔk muɔɔr. Lakin mi wi̱i̱ gua̱a̱r na wä cop. Ci bi puɔk muɔɔr bi rɔ puɔk kä rɔadu. Ciɛ kɔn dhɔran cɛ gua̱a̱r na cɛ cop ban rɔ ban rɔ nyin kɔn la̱r kä rɔ̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ca lɛ believe ni ɣöö tɛkɛ Canada, tɛkɛ America, tɛkɛ Australia, tɛkɛ UN, tɛkɛ ŋam bi kɔn luäk nɔ. Bi ɛ lɛr kɔn. Bi ɛ lɛr kɔn. Cuɔ lip ni kä mi ci wä Kuoth thi duɔ̱ɔ̱r canɛ ŋɔa jiäk ɛ banɛ kɛ jiäk ŋɔa. Ɛn na ci la lɔc ji̱n ci la pen ciaŋ kä mi ci wä Kuoth thi duɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ gat tɔ̱ aŋ ci wä Kuoth thi duɔ̱ɔ̱r thi ram bi kɔn luäk ba kɔn luäk ŋu ca kɔn dee luäk ma kɔn kɔn naath. Min pen kɔn luäk ɛ wä canɛ jäl kɛɛl. Nɛ kɔn ta̱a̱ raar bä canɛ jäl kɛɛl, nɛ kɔn rɛy cikɛ jäl kɛɛl, canɛ kɛɛl, canɛ jɛ lat. Lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, jɛ riɛk ɛnɔ kä kɔn. Kɔn ma lat ni kɛɛl, ciɛ ŋän dɛŋ mëë cuɔ̱ŋ ni kɛ kɛɛl ni mëë tuɔɔk jɛ wä cɛ na jiɔ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Bɛ ɣän jiɔ dee cɛ ja̱ŋ, ɛ kumɛ ciɛ rɛy ciɛ ŋa bä na jiɔ kɛ yiɛ. Baŋ mɔ, baŋ jiɔ kɛ gat ma te pɛc riɛk ɛmɔ. Ɛ kɔn ŋäcni luɔtdɛ ko tuɔɔk ta̱n kɛɛl, ta̱n thi̱n ta̱n kɛɛl. Riɛk ɛmɛ jɛn yani jɛn mi ca kum mi ya juuc. Dee ni gɔw nɔ, cɛ jɛn. Ja̱ŋ mi yan ɛ juuc, banɛ gɔw. Ja̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ wä juuc banɛ gɔw. Kuɔr amɛ ni kɔn bi kɔn juɔc dɔɔr ɛ ja̱ŋ. Kuɔr mi ŋa̱cni jɛ ram in juuc kɔn ɛ ja̱ŋ wanɛ lɛ wä go̱r kɛ ŋu kumɛ tɛkɛ 64 tribe la kui̱ny yɛn nuɔrä kumɛ tɛkɛ 64 tribe. And South Sudan plus. Plus tɛkɛ tribe mi tiɔkiɛn te thi̱n ti ka kuɛn. Tɛkɛ 64 tribe ti a ti jɔɔc rɛ kɛn plus. A 64 plus a tɔ. Kɛn ya kek nyieny kɔn. Mëë ciɛ ŋa̱c wä ca bi nhɔk tha̱a̱ŋ jurɛ wä bikɛ wä yiëth kɛ kɔn. Kɛ ŋa̱c kɛ kɔn wä banɛ juɔc in ja̱ŋ cieŋ kɛl banɛ kɛ lɛ wä jiɛ jɔw jäŋä. Ca lo̱k kɛn bikɛ nyieny kɛ bikɛ te kɔr jäŋä. Tha̱a̱ŋ South Sudan cikɛ nyuur duec kɛn kɔn. Ram mi ŋäc jɛ nɛ run bɛ wä ben jɔw run ram ɛ run ba juɔc ram nɛ kuɛ go̱r na wä dualɛ kɛ ram ɛ run ba juɔc ram ɛ. Nɛ ri ca rɔ luɔc jɔw. Cu mi nan in te min ci tɛ̈t pen thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋ juut kɛn cuɔ̱nɛ wä thi̱n ba jiɛ cieŋ kɛl. Cuɔ̱nɛ kakɛ kɛn te pa̱ny in tɛ̈t cuɔ̱nɛ kɛ jiöt a pa̱ny yɛn tɛ̈t jiɛ yɛn a ba cieŋ nan in ka tɛ̈t mi kueth ni kä thil ram mi kueth. Bä tekɛ ira jiöt ni ci tɛ̈t tɛ̈ riɛk. That's it. Ba thil ram bä kueth. Thil ram bä kueth. Nɛn tɛ̈t ca bi jiɛ bä tɛ̈r kueth. No. Kä nɛn ja̱a̱ŋ bä cakɛ bi kueth bä jiön kɛ ta̱a̱ ko̱r kɛ yɛ. That's it. Ba thil ram bä kueth. Thil ram bä kueth kä kɛ ram ɛ wala ji̱n ti̱n ɛ ji̱n ŋa̱w ŋa̱w te no no. Ta̱a̱ kɛ tɛr ɛ puc ta̱a̱ ko̱r ɛ puc lakin bä tɛr ɛ ko̱r. Ŋän mi bä lar yɛ yɛn wä liɛŋ ŋä gɔaa. Ɛn puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ. That's my message to you guys. Message mɛ bɛ kɛ rɔ kä yɛn kä ti nyin ŋuan bɛ ran kä ti nyin ŋuan kä bia liŋ kä bia liŋ kä bia liŋ. Bɛ ŋuaŋ bia thuɔɔdɛ bia jiön lar kɛ dɛŋ ŋä thuɔ. Ŋän ci dɔɔn ni action. Ci reaction cɛ thuɔɔk kɔn kɔn reactor. Ma nɔ banɛ react. Ɛn te di pany mɔ cɛ thil wun nɛ ka kɔn bot di pany canɛ biɛt. Canɛ contribution canɛ kap cuɔ̱ŋ. Canɛ wä banɛ lo canɛ kap cuɔ̱ŋ. Canɛ wä banɛ jɔrɔ canɛ kap cuɔ̱ŋ canɛ gu cɛrɛ mi cɛ thuɔɔk kɛ yɔ kärɛ thuɔɔk. Bara wɛ wä bä ru bara nyɔ wiɛ ayo ca kɔ bä guɛ mɛnɛ ayo kä cɛ kɛ da ka ru rial kä. Ɛ wä tia koran cɛ ɛ ŋäc. Ɛn wä tia koor kɛ jaŋ cɛ ɛ ŋäc. Ɛ ruur ji̱ duɔ̱k rɔ bia kɔ bä wi̱i̱ ayo ca kɔn bä kä Pangak. Ayo ca kɔn bä kä Bentiu. Ayo ca kɔn bä rɛy lɔkä. Ayo ca kɔn nyɔk ɛ bä kä dirɛ kä rɛy ji̱ käny. Banɛ kɔ bɛ wi̱i̱ kɛ reaction. Reaction cɛ gɔaa la gɔaa ni action. Reaction banɛ bɛ react ayo ca kɔ lɛl ni jaŋ kä thi kɔn plan. Gua̱n an ci kɔ kɔc dɛ jɛn gua̱ plan. Mä cɛ cuɔ̱ŋ te di pany cɛ kɔn bä ba rɔ mɔ kɛ plan kä wä nɛ ɛn gua̱ bä kɔn thi̱n bɛ wä ni ba rɔ mɔ kɛ intelligent ba rɔ ji̱ security ba wä go̱r ɛn gua̱ la jɛ tɛ yar thi̱n ma la bä kɔn thi̱n tɛ yar la bɛ wä ni tɛ yar jɛ ni kä Uganda bɛ kul bä bok kɛ la jɛ kä Juba kul bä bok kɛ la jɛ kä Makal bɛ kul bä bok. Banɛ thara jɔlɔ kɛ go̱r. Amäni bendhin de mi nani la mi la cuan kɛ mi la kueŋ kɛ puɔ̱nydɛ. No̱o̱ŋ jɛ ni kä Uganda an bendhin. No̱o̱ŋ jɛ nikä, no̱o̱ŋ jɛ nikä. Ko banɛ gua̱dɛ go̱r bendhin mɔ mi la piɛk kɛ tayara mɔ. Diɛnɛ jɛ go̱r banɛ muc kɛ hudud. Banɛ muc kɛ gua̱, banɛ muc kɛ pek kɛ thoŋ wärɛ min di̱i̱t. So go̱rɛ wonɛ nɛ gua̱ mɛ gua̱ kä kɔn ko banɛ information collect kä ŋa̱n enemy. Ɛ wɛr ŋa̱ diɛn la wɛ thin ɔ. Ɛn ka rɛ kɔn kɔn la wäkɛ Uganda, wäkɛ Kenya, la bäkɛ rol bucna kä tekɛ wäni, kä la wäkɛ mi̱th wäni, kä kuankiɛn cam kɛ ŋunä, kä jäl kɛ wäni, kä la wäkɛ ja̱ŋädi, kä ɛn ja̱ŋ kuɛn a yuthädi, kä cɛ gaat naŋ wäni, kä kuɛn a collect wäni. Tu diaal go̱r nɛ kɛ. It's time for us to collect information. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä tekɛ America mɛ kɛn Australia kɛ Canada kɛ Europe. Ɛ gua̱a̱k for us to collect information about the enemy. Enemy mi yɛ cuɔ̱ŋ tɛkɛ collection information kɛ kui̱dan. Ɛ mänä kɔn bä banɛ information collect kɛ kui̱dɛ kɛ banɛ jɛ destroy bä. Kɛ jɛn gui̱dɛ bä nuɔ̱ɔ̱ri destroy mänä kɔn bä banɛ gui̱ banɛ destroy bä. Lakin ɔn cia ɛ go̱r. Rum bi ku bɛ riak ni yɛn bi wer a social media, ayo cɛ na nɛ guɛ mɛnɛ, ayo ca wɛn mɛnɛ bo̱o̱th thiaŋ, ayo thur nɛ kɛ tiŋ, ayo ca wɛn mɛnɛ ku buɔm, ca wɛn mɛnɛ ku cɛ na mɛ ku jum dhɔr mɛnɛ, cɛ na nɛ guɛ mɛnɛ, rum bi bɛ riak ni kɔn. Which is reaction ti gua bɛ kɔn naŋ thin. Ku kɔn nɔn reaction. Te pɛn ruac, duŋ ruac ni ŋän te de pɛn kɛ wä nɛ nɛ. A jɛn ci bok nɛ. Te ni ŋuan bɛ rɛ pɛn de bok yi ni ŋa kɛn. Ɛn wä jiö kɛ bɛ bok ca gor. Ɛn wä jiö na bɛ bok ca gor ba share video. Wä jiö na jɛn tier rɔ bɛ bok ca gor ruac mɔ ba liŋ. Gor rɔ ba liŋ cɛ bok. Kä ŋuan a la ni mɛ ci riɛk tuɔɔ. Ŋu ca la ni ɣöö riɛk go̱o̱r tuɔɔ ba kulɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bi raam rɔ kulɛ gaŋ ɔ. Ɛŋu ci la ni ɣöö riɛk go̱o̱r tuɔɔ bi raam rɔ kulɛ gaŋ ɔ. Ɛŋu bi nuɔ̱n ɣöö cɛ tuɔɔ riɛk ɔ. Ŋu go̱o̱r ni ba bi jiöt ci riɛk tuɔɔ. Muɛŋ kɛ thäm. Kɔn cuɔ̱n la go̱o̱r ni ɣöö ci riɛk tuɔɔ. Banɛ kulɛ bä riak. Banɛ kulɛ bä wi̱i̱r. Banɛ kulɛ bä gaak. Banɛ kulɛ bä kueth. Banɛ kulɛ bä wec yɔl wec muɔ̱n ca kɔ lɛl nɛn kä jɛn duɔlɛr kɛ jɛ nɛn ni jɛ. Duɔlɛr kɛ jɛ nɛn ni jɛ lo̱n ni jɛ banɛ lar. A jɛ nan dhɔal kɛ kɔn wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kɔn la wä riak ni kɔn ti kɔn plan kɛ duɔr riɛk jɛn a ben canɛ jɛ nɛn. Banɛ kulɛ bä nɛn mi nan cɛ kulɛ pɛn puɔ̱nydan. That's our problem. Ɛ riɛkdan. De ya wä mushkila bitana ka Nuer. A jɛn mushkila dan kɔn Nuɛrä. Kä wä nɛ nɛ te ri pany cäŋɛ dan bar la nɔ na bar mɛ a thara mɛ kɛ pek te ri pany yɛ rol buny nɛ mɛ. Diɛ wä jɛ bar cɛ kɔc in te di. Ko ca tharɛ jiɛ kɛn Nuɔrä tëë kɔn ci na ruac thi̱n ci na wä gar duɔ̱m bär, duɔ̱m bär cɛ ku cop puɔ̱nydɛ, cɛ ku cop puɔ̱ny nath. Te pany duɔ̱m bär jɛn muɔc kɛ tharɛ pek ni rol buny ni muɔc ŋä kɛ tham. Duɔ̱m bär jɛn muɔc kɛ tharɛ kɛ pek ni rol buny ni ɛ gar Nuɔrä ti kɔn te rol buny ni kɛn lɛ thi̱n ni. Kɔn cuɔn ɛ lip ni ɣöö ci dee wen ɛnɛ ŋän cɛ bi kuën kɛ bɔɔnä bä lip ni a tɛth. Bä wi̱i̱ tɛth kulɛ wä ben, bä kulɛ wä kuën. Kä tɛth lɛl ɛ imtihan nɔ wi̱i̱ thi̱n ɔ lɛl ɛ wänä ji̱n kä exam. Di lip ni ɣöö bɔɔnä cakɛ bi kuɛn, bɔɔnä cakɛ bi kuɛn mi wä exam ben ci kulɛ pɛn wa yo̱o̱ cɛ pɛn ca ŋä moc dhulumu ti ciɛr cɛ ŋä lo̱ ti ciɛr cɛ nhɔk di ŋä ŋän ca ŋä mac ca bɔɔ ca nyin kä ca ŋä kuɛ̈rɛ kɛ jiäk kä ji̱n kiri kuën. Kä ji̱n kiri kuën. Bi bä riak. Ɛ ruun kɛn ɛ muɔlä. Bi wer ji̱n ŋän ca ŋä dhulumu kä ji̱n ca ɛ thil ram mi luäŋä dee wä luäk di kä ji̱n ciɛ ni lat ni dee luäk kɛ jɛ ciɛ lät. Ba i̱ luɔ̱ɔ̱di. Käni nan dee luɔ̱ɔ̱ni ci ciɛ lät kä ciɛ lat. Wi̱i̱ bi diɛɛr rat yɛn biɛ lät kä ji̱. Ba lät kä ŋɛ UN. Ba lät kä ŋɛ ba ŋä bä moc kuɛn ɛ UN. Ba ŋä bä moc walɛ UN. Ba ŋä bä moc kɛ pi̱w ɛ UN. Ba ŋä bä moc ɛŋɔ diɛ banɛ ŋä lät kɛ UN. Ca lät lap kɔn. Mɛ la ba lä ni ciaŋ mi tɛm mi cieŋ tiam a dee bi jiön a ka luaŋ mi tɔt ba ŋul mi tɔt. Cɛ dee jiön a ni ciaŋ ɛn duel lɛ ka arbiɛdɛ kɛ ŋu kɛ kuändɛ ba yuɔr piny na. Kä ni ŋin dil ti. Ma tɛkɛ par in bä lat mi bi ŋɔ nyan bä na jɛ tem tɔt mi nyan ba ku luathin. Wi̱c muɔ̱n banɛ jɛ thiee luäk kɔ kä kɔn thi kɔn ba luäk kɔn. Security bia information ni bia collect ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛŋu mɛ lɛɛlɛ. Guɔlɛ ja̱ŋ cɛ nin ja̱ŋ cɛ ruany ni nuɔ̱ɔ̱r kä video bɛ collect bɛ wä yi nuɔ̱ɔ̱r mɛ ruac guäth mɛnɛ. Ja̱ŋ cɛ nin cäŋ ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ a i̱ wä amɛ bɛ wä a i̱ wä kɛnɛ guäth mɛnɛ ŋa̱c kɛ yɛ te pɛn ruac ni mɛ gua̱th ti kɔn te a i̱ wä ni thi̱n ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te a i̱ wä thi̱n ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te kuɔr a i̱ wä thi̱n ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te ŋun a nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ŋa̱c kɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti buɔ̱m buɔ̱m ŋa̱c gua̱thkiɛn kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti buɔ̱m buɔ̱m ti wayam ŋa̱c gua̱thkiɛn kɛn. Kä kɔn te pa̱ny mi ji̱ te pa̱ny ɛn kuäär dhɔaar in cɔal ɛ Agwelɛk. Deri yɛ ŋa̱c te pa̱ny kuäärɛ ram in käp kɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ, ŋa̱cnɛ ni Wuluny. Lakin ɛŋa mi kulɛ leader nan ku gaat ku shabab lead moc kɛ motivate. Ŋa̱cnɛ jɛ. Dhɔr nan in cɔal ɛ nɛy ti kɔn in cɔal ɛ cɔal dir ni cɔal ɛ dir Abu Shok. Ŋa̱cnɛ ram nan, ŋa̱cnɛ ram ran jɛ. Ŋa̱cnɛ financial ɛ beni. Ŋa̱cnɛ wä luäk kɛ kɛ ŋa̱ ŋam luäk kɛ yio̱w. Ŋa̱cnɛ jɛ, ŋa̱cnɛ jɛ luäk kɛ kumɛ, lakin nɛ kumɛ tɛ ram mi ku diɛl kɛ kɛ mɛ ca sign kɛ kɛ a jiɔ ram mɛ ji̱n bi luäk na Abu Shok kɛ Makal. Jɛ ni bi luäk kɛ bi yɛ moc kɛ yio̱w kɛ bi yɛ moc kɛ mäc. Guɛcnɛ ni ciöl thɔn ba nɛy ti kɔn kua̱r ran ɛ kɛn piny kuɛynɛ kɛ ni lat kɛ motivation canɛ kɛ ŋäc. The same thing ɛnɔ kɛ Barkadhɛl. Ŋuɛ̈ni kɔn ɛ bak kuɛy ni jɛ wun nɛ ɛn dee dhaat ŋa̱cni wä lay ɛ col thɔn ɛ col thɔn ɛ puɔl nɛŋ wä ni ŋa̱cni ni di̱t kɔn ɛn piny wä ni mɛ mi ni ti kɔn kua rɔn piny ɛ kɛn ti kɔn kua lɛ rɔn ɛ kɛn gaar ti canɛ kɛ ŋäc. Bat ɛ wä nyieny nɛ kɛ ran nyieny nɛ kɛ gua̱n tɛ̈ran nɛ nyieny nɛ kɛ jɛ nyieny nɛ kum rɔ pär ko̱r jɛ kɛ liw ci ka identify ɛn key figure. Key figure ŋa̱c kɛ kɛn. Ŋa̱c kɛ ka̱ŋ ma kɛn ŋa̱c kɛ kɔn diaal kɛn. But kɔn kuey nɛ key figure kiɛn kuey nɛ kɛ. Nɛn ni wi̱c duɔ̱ɔ̱r ëë ca wi̱c wä ëë ca wi̱c ɛ päl. Ɛn ɣöö ram mi naan ɛn juɔ̱l ɛ jɛn ɛ wä ni in thɔl mani duel ɛ mani kɔaadɛ ɛn thɔl man thɔl kɛ di. Kuey nɛ jɛ. We need to work hard in that one. Mɛ cɛ wee te pa̱ny cɛ cuɔ̱ŋ ɛ nyuɔ̱ɔ̱nɛ banɛ kɛ nyinkiɛn kolak wa kua mueni nyin kɔn kolak ɛ banɛ nyinkiɛn kolak. Banɛ wä ma tɔ̱w nɛ nyin kɔn banɛ wä ma ŋa̱c nɛ nyinkiɛn. Ci bi la bä wen kɔn kä social media wen kɔn, oh, cɛ na bä ku ŋa̱c jɛ run kɛ dee yɔɔk kɛ muɔl bia wen. Ayo, cɛ na ku bä mɛnɛ, guɛlɛ bä mɛnɛ, cɛ na ku yɔk bi ku bä wen kɔn. Kä ŋa̱c nɛ jɛ wen nɛ, jɛn go̱r nɛ jɛ gua̱a̱n tɛ thi̱n wo ban nɛ jɛ destroy yɛ di. Raan, take a time to collect information about your enemy, about how he live, how he work, how do he manage himself, where he stay, and what is his vision, and what he's doing, and who helping him. Jal go̱o̱r bi ŋa̱c gua̱n tɛɛru. Bi kul te plan kɛ okay. Bɛ kul destroy wä ni nɛnɛ. Tɛkɛ mi ci tuɔɔk thiaar ram mi ca kɛ kɔn ruac kɔn jɛ. Cɛ na kɔn jiön in te kɔn tɛ mɛ kɔn lar yɛ. Tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn nɛnɛ wä yɛl nan te guɛl gup. Aŋot ɛ ka̱n tɛt. Ni ti mɛr kɛ rɔɔdiɛn. Wä yɛl nan te guɛl gup. Wä yɛl nan te rɛy Gaaja. Aŋot ɛ ka̱n tɛt. Mɛn ni rɔɔdun. Mä ji̱n raan, mä ji̱n wur Ji̱käny. Mä kuun ni wä yɛl nan te rɛy Ji̱käny ka̱n tɛt. Mɛn ni rɔɔdun. Wä yɛl guɛl gup ɛ jɛ ni kualɛ wä kam raan kä Paloc. Wä yɛl guɛl gup ɛ jɛ ni kualɛ wä kam raan kä Paloc. Mark my word. Ciɛ wä yɛl Paloc mɔ, Paloc mɔ tɔ nan dun ti nan jɛn tɛr kɛ ni kuadɛ tɛ piny nɛ kuadɛ cu tɛr ni tɛ piny no. Ɛ gua̱a̱r kualɛ bä tɛ thi̱n mi kuɛlɛ bä lo̱ny thi̱n ma thurä dit ɛ jɛn Paloc. Ba tɛr kɛ ni nɛ wä yɛl mi thi̱n jɔwä mi. Wä yɛ luɔrkɛ mi luɔrkɛ ni mi teni jɔw mi teni guɛl guki jɛn luɔrkɛ. Ji̱n bi te condition kä ruaadu ɛ wä yɛ luɔrkɛ mɛ ɛn ɛ wä yɛl Paloc cɛ Paloc. Ɛ wä yɛl te Maban, wä yɛl te guɛl guk, wä yɛl te rɛy Gaaja ni rɛy Gaaja di̱i̱di ɛ jɛn wä yɛl luɔrkɛ ni jɛ. Bay kulɛ jɔ luɔr ɛ wä bay kulɛ mɛr ɛ wä yɛl Paloc cɛ duk Paloc. Cɛ duŋ Paloc kä ruaadɛ. Wä yɛl Bintiɛw nan ca lon ni kɔa kɛɛl kä Bintiɛw ɛ kɔa kɛɛl ɛ Bintiɛw nan kɛɛl liw piny mi ca kulɛ bä kueŋ gueth mi te thi̱n nhial ba kul ba kulɛ mɛr ɛ nyɛn gua̱a̱r nan luɔr kɛ jɛ thi̱n kä luɔr kɛ nɛ jɛ kɛɛl liw. Bia rɔ mɛ lɔrä ɛ ɣöö technology mi canɛ bɛ cop kä America mɛ, canɛ cop kä Australia, canɛ wä kä Europe. Ɛŋu canɛ jɛ guic jɛ wä nɛnɛ gua̱a̱r nan lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, ciɛ jɛn gua̱a̱r nan in min kam kɛ duɔ̱ɔ̱r a thi̱n. Kä kɔn kä education. Ɛn gua̱a̱r nan in min lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, ciɛ jɛn gua̱a̱r kam kɛ jɛ rak wä mi nan ba kul bä nyɔk produce gui̱dädiɛn. Ɛŋu canɛ jɛ guic jɛ nɔmɔ? Cäŋ kɛ banɛ kulɛ bä ŋɛɛr a wä yɛ kuan aŋɛ ni ciaŋ kuɛ la wä yɛ dhɔr a yo̱o̱k ar ca duran ku thun ɛ wal kä ca thuk already. Ɛ yɛ ca mislead yɛ nuɔrä. Ɛ jaŋä wä yɛl nanɛ ɛ duŋ Paloc ɛ duŋ dhɔr janä kɛ ŋuɛ kac kä kɛ. Ɔ yɛl ɛ duŋ Alɛ Nil, Alɛ Nil nan kɛɛliw. Rɛy Gaaja nan, rɛy Gaajiöw nan, rɛy nik duɔr jɛ pinyi. Raan ci wee kɔa wä yɛl ɛ kɛl, wä yɛl piny mi tɛk ɛ duɔp piny ŋuan ti luɔr kɛ ni jɛ kua luɔr wä ni mɛn ɛnɛ. Mär pi̱w luɔr ɛ yiër bɛ. Ci bi luɔr ni pi̱w ti kɔn luɔr kɛ mär pi̱w ti rɛy yiër thɔŋ mi ci bi luɔr ni pi̱w ni ti kɔn ti thok wa luɔr kɛ mär pi̱w ti rɛy yiër. Ɛŋu ci raan Katuc la yor kä tɔ̱ nɛnɛ mɛ? Bɛ guic Katuc mɛ ciɛ ku yɔr. Ɛn pi̱w ti kɔn in bi lor rɛy maar rɛy yiër. Lor nɛ pi̱w yiër kɛɛliw, naŋ nɛ pi̱w rɛy yiër kɛɛliw, thilɛ pi̱w ti ma yɛn nɛ ti ca gɔrä pi̱w ti ɛ kɛn pi̱w ti bi lor nɛ kɛ. Kɛ pi̱w yiër kɛɛliw ti lor di nɛ kɛ. Derɛ ku ŋa̱c ɣöö ma thur mi ca kiɛ wänɛ mi. That mean cɛ lut nɛ ci naŋ nɛ ɣöö yɛl duŋ dhɔaar a pal naŋ jɛ ɣöö yɛl a Upper Nile kɛɛliw. Nɔnɔ go̱rɛ kuën kä kɔn. Go̱rɛ lat, go̱rɛ ba cɛ raw kä ji̱. Ba cɛ raw kä ji̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ naŋ kɛ nɛ jɛ naŋ kɛ nɛ kɛɛliw. Ko̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn luuth. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö luuth ɛmɛ ko̱ ja̱ŋ lo̱w ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c. Cɛ wä kueŋ wee diɛn ɣöö banɛ kulɛ wee nɛnɛ. Lar kɛ jɛ guɛth mɛ nɛn. Kä naŋ nɛ ti ji̱n thiɛk kɛn wänɛ mɛ. Aŋu kɔn pɛl ni, kɔn wärä pɛl ni. Ŋa̱cni jɛ mɔ go̱r kä wä mi go̱r bia maar yɛn nyal. Go̱r bia maar yɛn nyal, example kɛ go̱r ciek. La naŋ ma jur pɛl pɛl la naŋ ji̱ na dɔr. Jɛ nyamar luɔr wala yaki, wala you looking good, wala. Kä ni go̱ri, ciɛ rɛthin, ko wi rɛthin, bɛ tal pun ɛ gä, kɛ bɛ tuj ɔ ka, bɛ tuj ɔ cien yɛn. Kɛ nyal bä ŋäc jɛ ruac yɛn jɛ mɛ tɛm mi go̱ri. Ɛn ruac yɛn jɛ nyal ɔ ŋäc jɛ tɛm mi go̱ri. Ɛ ŋäc jɛ ni go̱ri loŋu. A jɛ ɛn kua lar kɛ ji̱ kä Jubɛ ki gar kɛ lo wala ya jɛ ruac kɛ nyak kä Jubɛ gar mɛ nuäär la wä nak jɛ nɛ dɔɔr wala ya kɛ wala ji̱n nyam wala nyamar ruac kɛ nyal kä ti kɛn duel kɛ da̱rɛ ruac kɛ nyal wala nyamar la ji̱n nyam beautiful lɔŋ wala ji̱n nyam duŋ gɔaa wala ji̱ kuoth ji̱ tɛth gɔaa lɔŋ wala ŋa nhɔk ji̱ lɔŋ mɛ ci ya inɛn ɔ nak jɛ kɛ dɔɔr kä ti kɛn duel kɛ da̱rɛ. Ca jiɔ nya kä Jubɛ ya ita. Yakɛ kuŋ ɛ lam nɛ wä lam mi ŋän ŋän nyimuɔr ŋän. Lam mi ŋän ɛ wän ŋän ŋän nyimuɔr. Ma wä ni ŋä piny ni bä tɛth dhaŋ taarä bɛ bi bäy kɛ lɛ thuɔ. Ca jiɔ nyal ji̱n lam mi ŋän ɛ wä lam mi ŋän ɛ wä naŋ jɛ ni kɛ dɔɔr yak in tɔ dial a tɔ kɛn cɛ kɛn in ben ŋä duel. Wä ni ŋä piny taarä nɛ bä bi ruac thuɔ. Ɛ ŋu naŋ jɛ kɛ dɔɔr ma I go straight to the problem. So a ji̱ kui̱ ji̱ ben tɔ̱tɔ̱. Kɔn ba naŋ ni kɛ dɔɔr ruac in duŋ gɔaa nan dee min dee lɛl min dee kap thia̱k. Ba naŋ ni kɛ dɔɔr, ba naŋ ni kɛ dɔɔr kä thia̱k ɛ thia̱k ruac ciën ni kɔn te di pa̱nyɛ. Ɛmɛ thia̱k thia̱k. Ɛn ni kɔn te di pa̱nyɛ ban li̱w ciɛ la nan ɛmɛ ni kɔn ɛ guam ɛmɛ thia̱k thia̱k. Ni kɔn ɛ ɣöö yɛl nan thil di diɛn. Min kɔk Uganda ni ɣöö yɛl nan thil di diɛn. Ba naŋ kɛ mɛ thia̱k thia̱k go̱o̱n ɛ kurthi, go̱o̱n ɛ kuäär, go̱o̱n ɛ banɛ dhɔr ruac, go̱o̱n ɛ banɛ ŋu lɛl ba wä naŋ ni kɛ dɔɔr. Kä ni näk kɔn ni yɛn ɣöö yɛl nan. Ni näk kɔn kɛ nɛ kuan dhɔaran ni kɔn. Ba wä naŋ ni kɛ dɔɔr wala yaki ɛ kuäär dhɔaar mɛnɛ ɛ te ɣɔɔk mɛnɛ ɛ te ɣɔɔk ɣöö jaŋ nɛnɛ. Ɛ ŋu naŋ kɛ jɛ dɔɔr kɛ nɛn kɛ riɛk. Ma rɛl ni jɛ thi̱n ɣöö ni näk kɔn ɛ ɣöö yɛl mi canɛ jɛ lo̱w ba kɔn ni lɔ̱ŋ wä kam ni jɛ thia̱k cieŋ ɣän cɛ jɔŋ ran action. Canɛ lo̱w ɣöö canɛ bi li̱w lɔ̱ŋ wä kam ni jɛ thia̱k ga̱a̱nɛ jɛ ɣöö yɛ thi̱n ba kɔn ni Uganda. Very simple. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ ba naŋ ni kɛ dɔɔr wala ya ite jemil ite hilo. Lɛl ni jɛ kɛ lɛl jɛ kuc Jubɛ mɛ mɛ cɛ garɛ jiön nɛ yaki la mi ŋän wä nɛ ŋän dɛ muɔɔr ŋän nyi muɔɔr yaki. Ma lizu anɛ lizu anɛ buaka kidɛ. Lizu anɛ lizu. Anɛ buaka kidɛ bara kidɛ. Ma lo ite bi kɛlɛ ŋän wä tɛk. Anɛ wä kɔtaki. A jɛ tëë kɔn kɔn naŋ ni jɛ ni kɛ dɔɔr walai. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ay ɣöö. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö gɛr Macar. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö gɛr Wec Duel. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ŋa kɛn raar. Nakɛ kɔn change jɛn. Mi nakɛ ni kɔn ɛ duŋ kuan ɛ duŋ ɣöö yɛl ɛ ga̱a̱nɛ jɛ. Mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛ riɛkdan mɔ riɛkdan ɛ ɣöö yɛl ga̱a̱nɛ jɛ. Wanɛ nyiey thaar ɛ ŋɔ yɛl ci bi nyiey ri kɔn.